lupa subscribe. Ya, mana senyumnya bersotik. Mauliate man ituham, mauliate manang di pungwata, luluan na marlas ni Roha, lumobi ma di popara ni Oputta to kaneng gulan ang kiduli si Rigar. Marhite-hite las ni Rohata di partikian na uli di bulan na ding ganon. Dinataba bilang-bilang tutong atong ni keluarga ta. Ima marhite-hite di nama muka rumatang kanay baru i anak kota. Atong nung nga maratapa behami di sopar de parmusik nami. Di po nakasuhuto po para niyo po ito kanang gulan do ang kiduli si Regar burubere do ibebere. Asang giya mulay siya namamuka. Totong di ba kasadami doot ang kalas ni Roha. Ato nga sa rap makalaso kami. Marhite-hite. Dinataba bilang-bilang dito nga tonga ni kilor ka nami. Ato nga sa marmula ka na uli, marmula ka na dinggan. Bayad di hami, godang mula-mula. Mauli ate mamang, pade na malo nami. Nung nga, di ba ikuamang di kami kodang mula-mula. Ang giyak matuto marhite, na marmula gabi, marmula horasoto, puta mula jadi. Songoni manang niyang di kami, di paparan ni opito kaneng gulan, marmula makanauli, marmula makanadenggan, lumumi ma di anak pon nami, dohot parumain. Atong asang giat, mamaso-maso Tuhan, manuluti ang makaraja do inata soribada bay jo amang kodak soba asa marsoba hami to amat tadi bata marsoba hami to amat raja raja naliat nalulu dapat to namang kodak sobay. Mauli ate mamang, nung di ba ko di kami kodang soba, dan nung soba kami amat tadi bata raja naliat nalulu, asang giat di pasu-pasu Tuhan ulaunon, mulai siya namamuka sa ato nasikot, totong ano di baga salah si Roha, dohot akakipason, manulupi amat raja, dohot naliat nalulu. Atong asa liat di kami panggabian, liat parhorasan, asa dok padokan ni nama tuo, asa pinuhul ma, udah tanah binain jadi udah loyang baik dah emang dihami godang lihat dapat tuh namang sorot nih kita godang lihat bawa perculu tuluhan kita mga lihat iya tama isa iya tuluhan kita
ate mari Tuhan, mauli ate manang di pungat-pungan las ni roha, lumobi ma di hamu padenami. Di partikeno petutu, ang giat ma marhite dia kasada ni rohata, nung lihat panggabian lihat parhorasan dihita, lumobi ma dihita bona asugutonon. Dia akan namar hula, namar boru rubuy ma dihita para no putta to ganay gula dot ang kiduli si regar, buru bere dohot ibebere. Atong asa dapot tita na nilulua jupa na jinalahan. Au tung dia dong dihita. Dia kana marsalpuan, dia kapadohan, dia kana marlubi hurang, dia kapabayanan. Asa marsiulo-pulo bak kita teh. Asa dapot dia tok songo padokan dia kanong matua. Mulutung adong dia kana humurang dihita. Asa gara-gara si teluk mateluk mardagul-dagul. Ay mulutung adong na humurang dihita tong asirohani tuhata amat tadi batama na mga pulapul. Ato nga sa marsiulo bak kita. Dia mo pandenami. Atung dia dihami adong dia kana marlubi humurang. Baik dihami godang ulupolok laos di somahita marsi ulupolopan lumobi dia kaburu nami dia kana manoba doho na marsi suba alayang ko na mabuat tuan ni godang osa daro hita partikia kuliah kami no toha muda kana porura dos surata kamang boru na boru gabe horas bay naman dapat to takas bain pamitan na no sa limang alia pete ido inok kusong bajo inong kuson inong ano ninong udah. Iya, si Baba dan Oma kembali ke tempat. Iya, Homer dulu. Si Baba tak kasih Oma. Iya.
dia matang itu hatta marhite dia kahasa daun nero hatta, dia kana marjulu pulubak kita, dia kana maranggi, dia kana warna tua-tua. Tangi matu hatta marhite dia kahasa daun nero hatta, molo tu ngadok tutu dia kana humurang dihita kana maranggi, dia kana warna toras. Tangi matu hatta dia kadus niru hatta itu di tangyangta, asa gara-gara si teluk matutu teluk mardagul-dagul. Molo tu ngadong kana humurak siano kujulano di pasu-pasu tukang bahita. Asa dapok dihitanan di duduan jala Jepang najik alahan. Atong dia kadus niru hatta teh manang nabo HP masih kopi tamar siulu pulupan. Nama kalasod do hita ima di parsari peone yana kota do parumaita. Atong asang gia dapot songon naidok dia kana tua-tua. Asar tia mulani hari cipa asa ada borani bulan. Di nama muka hita ulau sadari di parumah tangkaun ni anak kota do parumaita. Asang gia asiruan itu hatta Jepang dinasida nani duduan cara dapok na cinalahan dalam memasuk-masuk tu hatta asang gia dapat tu hita juluron akasilas niroha atong di silas niroha tai tapatu pama tuaka anak tadok parumaedot anak nami tu julu maju ate marang nasungod dia be kasilas niroha namin don nasrohamu alai pangiduan nami tu amang baru nami partikia ko pasata me peno tu muda kamang baruda kami majong kahula-hula mon. Jadi ya kapanairan nami ya teh, ya kapanairan dihitak kana maranggi. Asala serohan ini on anak kotaon, torak kana belgana ita bae. Tidak, tujulo mak, tujulo. Asyap pita, ay dadak bedok pekna. Pandepar musik nami. Asahu pasata mejo akasilas ni roha nami, tu anak nami dohok parumain nami. Takas bain damang dah, takas bain alum-alum debata bain, takas. Dapok do alum-alum debata. Iya, takas bain namang. Iya, Bapak mejulu. Iya, tur Raja Nabogosima bain, Raja Nabogos. Victory labong niya na tayo mapapano ilong ate.
Jadi songoni mate dia kadus nerohata. Lumobe ma dia anak nami dohok parumain. Molotuk songoni pe dia kana bui terpatu pahami teh. Si halas sonom muna natuk terbain nami. Dia ka naturas muna baik penang dihita kana maranggi. Anggia mau marhite-hite dia kadus nerohata di partikianon. Tangi matuhata, tangi yang masih tanya kita. Asang gia gabe akan ataula sinur pahapahanan hipas nak pamatak pasu-pasun itu hatta. Asa ujuda apot dia kepertikian nau lehe songonom muse di poparan yo puta tugan gula do anggi dulu si regar. Totok kita boy marlas ni Roma. Alani mamolotuk songoni pina boy terpatu pahami. Asa dohonom may songo padokan ya kana matu asa tetik manatino pa sa uli manak sopuna. Molo songoni pina boy terpatu pahami. Palasor rohamun anak nami do parumain. Asirohani Tuhan gudang madihita pasu-pasuna. Partikianope nungasik ko pami hubay kami dia ka las ni rohanami tu amang naposo mo na odo inang naposo mo na ona kamang boro. Inaroha partikianok kupasahata mema tu amang boro nami na boro nami. Raja ni hula-hula atak kasuboto kami di lain nami. Di tulang naposo nami apala di parnako ni Matanerion namat jalo pasu-pasu parbagason setongan ni joron itu hatta wahami pe las rohanami di tangyang nami asa sisa datangnya kita di rumah tangga ni tulang nami tulang naposo anggiat nagabe rumah tangga sibulas ni roha dihita terlumobi tuaka ari namangihut ima di tangyang nami. Jadi raja nami adong hatani nama tua dak sudah pudungin nang sosako palia. Roha mi marsoba tuhamu. Raja nami dang sudat uhum. Na tape si bainon nami nasusadia. Ina roha asa roha mi marsoba. Lasu somate ta pasahat na syarrohatta. Jadi radi marajai asa rohami manoba-noba rajai. Jadi di parmusik nami asa nai marsoba kami tu raja ni hula-hula nami bae namang nau partusi. Huelek kami amang boru nami ate. Huelek kami amang boru nami. Disilas ni rohamu na rohamu marsoba tu kami dus rohatta. Mamakea kapartikialas disima husabe-sabe kami abuda amang boru. Mamaketik kita gabe horas. Dapat tonong parmusik. Iya, saya udah dulu, saya sapora suhut.
jadi mula tema song-songon inang di hula-hula nami tong do ulahan nami song kata nami nakanengan raja di hula-hula molo pe tung songoni nabuy tarpasahat tami apala di ulot ta sa darion ba las marohamuna asirohan ni Tuhan terlumubi di ulaut ta sa darion asa totong di bagasa las ni roha hita jadi molo tung songoni pe nabuy tarpasahat tami ak karaja nami las marohamu moli ate ma Nga si ko bemang baru atong mole ate di Tuhan mole ate manang dipungat tapungan na marlas ni roha. Lumobi mari hamo kamang baru nami. Hupakilalahok kami do kamang baru dia kadus ni roha muna. Do dia kadenggan ni pabainam munay. Di namarlas ni roha ita tu di partikian dauli di bulan nadengano di nama kalason. Di parrumah tangkaon ni tulang naposomi do na tulang naposomi. Dewek kamu doa kasilas ni roha munak kamang boru. Lumubi ma nang dia ka perhitiannya ka soba muna tu kami saluhu nak hula-hula muna. Tada masong opadokan ya kanang matua sa pak ni gaza tu pak ni hora. Tada mahamu anak ni raja pahopune namora jalan apatas marroha. Akamang boru tang yang nami tu Tuhan disikap niya kanong pinatupa muna disilas ni roha muna. Tangyak konon name meyatok tutuhaga biak kanan niula muna sinur panam muna hipasnak pamatang. Asang gia tu akapartikian naneng roa kamang boro dapo dihitam muse dia kalas ni roha do akahasa daun. Asa sikapon nami meso padokan ya kanang matua sa bonani pulima di dulu ni citapongan. Ninong taruli hami ak kamang boro marhiti akasopa muna. Tangyang nami atok tutuhan gadda madihamu tu karena mangutod dalan niya kapangumaw. Akamang baro, mulo petuk songonin akanengan dia kapohol-pohol lami. Sabi-sabi nami tu hamuna sa luhu na kamang baro nami. Las maro hamuna kamang baro. Asang dia dapat songopadokan niya kanong matua. Asad dorhadu ka matugu-tugu ni loba dorhatiti tugu-tugu ni horko. Nang songkur matua maka na baro ko doa kamang baro ko. Akay boto nami akalay nami sa luhu na. Saha tu namar nini, saha tu namar nono, saha tu na batugu-tugu pahupu. So ngani masih dohon nami da kamang perulas marwa muna. Masih ko bedehita dong dope. Asik ko pamang boru atong gabe mahoras dos marohat tatu atas sejuju imate mamakya pakapartikian. Na boru. O na boru bigizo au sa utangihok ko. Neng mabuhasa atas sejuju mabawa bor spiriuso. Idot to. Nang daw-daw ko na boru. Rohona boro tu zona sa horason itu bang boro. Ngadu suruhat teh. Jadi songoni mah di pandepar musik nami. Nunga sikop saluhut nah dia kalas ni rohana nami. Asat dong, asa dapot akatuai di kami. Didok na tua-tua asa tinahu mamul tiu binay mayat toko panguhatan. Bahay mamang ba di kami si tiu-tiu ape huma pukasahatan. Jadi dihitapi akan amarang-amarang di paparan ni puta to gona inggolan lumobi bona suhu toksik kopi ta sanon. Partikeno ko pasa tame matuhita paparan ni puta to gona inggolan anggi duli sirigar boru bere dohot ipe bere nadong di kecamatan Subulon dohot na di Portibina sahotikon. Dongat tubuh muna nadong di desa perjuangan non sileu-leu pergabiran songonima dohot siat Tanjung Baringin songon nadok ni aparani ba nakaningan na dide na i kecamatan Subulon marhitesian ya bang ba sidongon nami unang bereng maneng na dia siya kami sadok parjongjong nami ma bereng abang songon lima cepat dohon nami songon lima dia hamu parmusik nami dikion ngarohami songon nama kalason di par nama ngalak pasu-pasu anak doho parumain nami sian bagas joron itu hatta ala naing mangaliak mahami nakaning nunga di gorahon bona suhu be taringo di bona ni godang
godang mula-mula sampai tu godang lo godang liak ma nalao si paswata si pa buah si panggiluan nami siya kamu songoni ma baik kamu ma godang naho par songoni mala tema. Di bagasat tikion nunga di berengabang be manang nunga tabereng be torokna hita akan marhamananggi nadong di kecamatan Subulon markitesianya bang patu songon hurak konote unang berengabang hasadaw ni rotai do si berengon niya bang asabuy tuari na nengro asalamu rotu sadana hita apalagi ma bola dong diak ka ulaon las niroha dohot aka do niroha songoni ma padohan dua bang niba song-song ni mang hamu sa keluarga saluran di bagasat tikiot ala termasuk mama ketiki mahita di bagasat tikiot ba sidohonon nami ba ujulo ma parumen nami doho anak nami asa isomma ibek kami meme nami tuanak doho parumai song ni ma padohan alai songon ni dok ni nama tua ido sidohonon nami dia bang niba songon ni dok ni nama tua dan sudah inna budung ya sosako jadi palia dan sudah uhumi patu paung nami nangpe pabenan nami na sedia las nirohan nami ma si berengon dia bak songni ma padokan songni ma di hamu parmusik nami alalau memen nami ma anak doh parumain nami di bagasat tikion beda mang ma godang marmeme mola tema ya hujolo bapak hujolo hoino.
kasdo huida hami dia kapabainam muna. Pala suruh hani anak tadaw parumaita na kami bonaha sa utog bulon. Atong tangyang nami tutuhan dihita kapuparan ni uputay. Totong madapok dihita ka sa daon. Asa lumubi maato akatik kinanaing ro. Dia kaparjupata dilas ni roha. Nang pedi akadu ni roha. Asa tarida hita songopadokan dia kauputay si sadalulu dohot si sadalas ni roha. Atong isikop ni saluhu nai dokono ma songopadokan dia kana matua asan niya mapagabi na di dua etok tinabotapuan arita magabe di pinoparyo puta to ganay gulan ang giduli si Regar buru bere nang ibebere asa lolo mahita marsi paulolo partikiano peka para siduli nunga huzalo kami dia kalas ni roha muna atong Roma kami dia kana maniu kita kana marhamaranggi manabi-nabi ya kamang borunami dohot akana borunami alay mamakya kapartikya kita kaya ka aparasi duliate so ngani ma di pandai parmusik nami di partikya non nung atuk sikok dia kalas ni rohan nami lumubi ma di hami di poparan yo pito ganang gulan ang kiduli sirigar boru bere nang ibebere ato ngasaroma hami bona hasukutob bolon di namar sukat di hami akana marharanggi bay namang takas bay ba. Parzulu Bapak, Parzulu Bapak.
di kami namar Ya, kamarahi memang, kami. sa tikyon. Asa songon niro ni nama tua ma tinahul mual tio binay panuatan. Bayan ma si tio lasa peho ma tukasatan. Gabi, jalo. Wele kami dihita di paparanyo putta to ganang gulan ang giduli si Regar Borubere nang ibebere. Kaya non, hujaw kami ma, tulang nami malaw, tulang nami sibulon, bona tulang gurning, bona niari lubang kaol, tulang panggohi di kami setanggang, dohot hula-hula ni bapa namin na marhamaranggi, sinaga, si galingging, si madjorang, dohot hula-hula na poso, malaw, si galingging, Manalu. Upatami matur aja. Kita malihat
gabi tulang. Songoni mahar gue saat na binuan namin ang songoni songol deke studio setiuma pasayongan muna nang lumubin nang dihami aka hula-hula munaon. Jadi songoni pe songkata di pasar dong namin siko panggol kolak pangrahuna. Susah dia pinabinon namin saya kok pinasuna songoni. Matutu tulang. Sapir matutupok ki bahul-bahul manang patsalongan. Sapirma sa luho na atau dinamis sa luho na bonang hasugutom marga na gulanon. Marhiti tangyang muna kada tulang namin. Jomuk-jomuk madehami ang kadalan ni kapangumawan. Si bonang monang makatulang, dia kabaraspir. Atong, dinaukuha malateo kami di sa luho na dia kabaraspir. Raja nami, jumulo mahami romar sobat tua depan ni rajai. Molo betuk songod dia no dia kasoba nami las marohamat ya katulang. Dilo akan nama tua, dak sudah sakok pudung, ia sohoti jadi palia. Dak sudat ya kau humi patupaot tua katulang nibak kada upung nakpe holan matanga marsoba aida ngadok si patupaon na sosadia ya te katulang las maroha muda katulang kana tulang partikiano ope di pandepar musik nami bae jamang tekos badbah 5 sadalana tulu sakudula badah cikok banamang takas bae nasa usoba hami jo kada upung onak kada tulangon. Hilo, surehita, marsoba tua katulangta.
Jadi songone katulang kanat tulang. Ilai kudo ito kunwaing lison. Kami pengkalas itu turuhan amin waing. Di pabena muna, manulup kami ula-ula muna sa luhuk na. Sosoni kami kamar gembalaw sa luhuk na. Do, kaula-ula muna makamar kasi bolon. Kami mandok maulihat, gorang tomat tere bata. Tadi dia matutuk kalai, do to ito. Ibari daw kodo, balgani kapas-paso itu ko, kapas-paso itu hata. Gabi na niulan ni tangamu, hutan ng beliat pe, ipasudu kodo, di ulaw ni Bebere nami yari sa derion. Siyang giyak may ito, gajang maumurma ano kudula son, ipasupaso itu hata, ano kudula ni Ari. Sarili siya non ito, son ito ito tua. Itari inador-ador, dekar kang neng. Pro hamu menindu pami hami kagula-gula muna suluna, ide kamu nung parongak kebeng. Jadi bekasani ito, las maroha, roha muna, kami pemadok mau lihat gorang tua tadi bata, sayang dia ma, ile tua dia muna kagajang niur, hamun selalu na, pinopernya bang boru nami, anok kujolan niarion, bayi maraton hatana depet ko kami sa kami marga melau, ba mau lihat ma. Gabe tulang, gabe tulang. Galing ta? Betul. Upasa tami tuha muna, kita sa totor. Badi na. Asa dahil na Wah, nakitulang. saya tadi Eh, do. mau lihat ma, dia muna. Kami be, soman na rakso na menyiduk pamuna kami sa luna mer waktu ita dek. Gabe tulang, gabe Lai tulang. somma kami songon na menyiduk pamu. Gabi to lang. Na marmeme songon paupu nami. Gabi, lastro nga namin to lang, lastro nga namin to lang. kami gula-gula muna marga malaw. Gabe tulang, gabe tulang. Bawa itu lang ma. Dalam ako dang mo tulang. Amang na malaw nami. Terpajulo. Kami magodang na asero kami do maniniu pergaling ko nami do marmeme bebere nami on. Iya. Be kamu godang na do Sanok, partusi. sanok kita, sanok. Ridik kita hujujulon, ya kasuhut po na suhut. Sanok kita.
batu asatan. Rajai hula-hula nami nayabangan marga sikoping. Kupasa time partikiano raja nami. Do nga sa mudar namin eh baho. Buru bere nami. Naksongoni do dihita paparan na pung tatuga si Hopi. Asarap mga rade meta para si Duliana ni Denang. Tarlumobi madihamo raja ni tutur nami, raja ni hula-hula nami. Tulang nami si tumorang. Bona tulang nami si tumorang. Bona ni hari nami si tumorang. Saluhun na mahamo raja ni tutur nami. Hula-hula nami. Satu hula-hula na poso. Asarap. Sada panortorom mahita karaja nami. Sada para masuk mahita. Tupugun ni alaman ni amang borot tamar ganinggolan. Ala nunga sa tuhita song gora-gora ni amang borot tamar ganinggolan. Song onin ma song gora-gora dihita tarlumobi dihita paparan ni pung tapor sa serumang guru. Maulate. Tomuhami ya karajai hula-hula nami nayabangan sikoping. Baik nama para mono mani. Asal tomuhami hula-hula nami. Iya. Iya. Romaita katulak. Romaita katulak.
marsike seram mahita mo setuson. Dia kapar jong-jong ni rajai asa jumulo hami marsoba tu hadapan ni rajai. Pada par musik nami. Bahay naman ko daksobay saro hami marsoba tu ula-ula nami. Gabil majalah horas. Tapak ketiki cepat tepat. Mamerek kita waktu. Tabahisa, mamerek kita seperti dia.
nami molo petuk songoni na bu itar pato pahami pala sorohan ni rajai sitok komangko nama kulik raja nami tungi do benatuk si benon nami alay mertangyang mato hamung tomat tade batasang ya gabiak kana ulah hami sinur nak papanan nami asa dapok dia katikin na ule siya naon boy balga siya ni nalaw si pataman nami tuamuna sa luho na rajai yak kaulah ulah nami ala ni si kopa may song padokan ya kana matua asa bagok na marhalto man na diagatan di rubian oras mahamu sa luho na rajay hula-hula namin na madyalo hibahas mahami ak kageleng mon na mga kalayan sinubuti hami ak katulang Mauli ate matututar lumobi madi hamu raja ko kamu hulat tangan marsob bado hamu roma dokotok kami. Alay jupa do kamang boru songon hati nama tua pak ni hora hupat ni gaja. Tadda matutu hamu anak namo raja la nama lo marroha. Ina rohamu tutu ma no barang bahami hami raja ni hula-hula muna margasi hobi. Nang songoni do akar raja ni hula-hula nami. Di bek kamu tong silas ni roha nami marbunga-bunga tangan nami di bek kamu. Huhu mardongak kebeng. Akar raja namang boru siakupnya kena di basa muna tu hami akar raja ni hula-hula mu. Hami betong martamiang matong tu amat tadi bata. Marhiti ak kasyaku na di basa muna tu hami. Asa hudolo atau kamu dapota dapat pagana lo makutarua kamu tong dapota mual na tuwa. Asa gabi matong akan ni hula muna sinur matong pahana pahamu. Martabadaba nang akapasarya. Matutu. Atong dohonon nami matong sohon hata ni nama tua. Asa diiris men nati baho di bay matong tu salian. Horas mahami tong raja ni hula-hula nama jalo. Tuhi pas nama tok kamu pergi lengon nami merganinggolan na pas tu pahon. Matutu raja ni amang boru. Amang boru na basa. Gabi tulang. Inang rohamu marsob batu hami raja ni hula-hula mu. Hami betong roma manabi yamu. Aka raja ni amang boru. Molo pelak dison nak kasabi-sabi nami las dison mahami. Songon na pasahaton. Songon nama si palas ni rohani parumemu nama doh hela nami. Gabi tulang. Las matong rohamu. Buah katulang. Atau kujulo parumay. Gabi majalah horas. Amang parmusin nami. Iya. Masuk ko sorry no. Para Isok ko dukong no. nami borsa serumonggur. Isok ko no. Isok. Hami manarosyan hutasip. Do. Dison nak songoni doh akpara nami. Dua maham inwasya toba. Asa hatani nama tua nama dok kasanapura nina. Daina ditolo di bibir do daina yang go ditolona do yang go dabona. Hami putra dairi nang songoni nang siat toba. Asa pada dapat tojo tu arang-arang dairi. Iya, dapat apa deh.
jadi songoni ma dihamok. Inosit ko pa miya ka pasato na kanauli pasato na daringgan. Asa hatan ni nama tua do nama dok asa ditahu ini tio di batu panuhatan. Baing godang si tio ulas padung matong tuha sahatan.